Ntawm no kuv yuav hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog los yog tias mloog ua kev lom zem, tso rau saum huab saum cua rau YouTube peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nawb. Zaj dab neeg ntawm no muaj npe tias nyob twj cuab. Zaj dab neeg no yuav muab hais txog hais tias puag thaum ub zej zog tseem tsawg tsawg, kwv tij phooj ywg tseem tsawg tsawg, ib lub zos no muaj txog li kaum tawm yim los yog tsib rau yim nyob ib lub zos xwb. Ntawm no muaj ib yim khauj khua los yog tias ib tug kwv tij, nws siab nqaim zog thiab nws kuj yog siab qia dub zog, nws kuj nyob tsis koom zej koom zos, nws kuj nyob twj cuab xwb, nws tsis los yog nyob nrog kwv tij phooj ywg nyob hauv zej hauv zos. Nws ua xa nas los yog tias nws nyob nws ib qho chaw deb rau hauv zej hauv zos lawm. Yog li ntawd, nws nyob nyob tom qab tuaj, tus phooj ywg ntawd los yog tias khub txij nkawm ntawd nws thiaj li tau nyob ntev mus ntev xyoo, tus txiv thiaj li tau mob mob, tus txiv thiaj li yuav tuag, tus txiv thiaj tau hais rau nws cov niam tub los yog tias nws poj niam me nyuam, hais rau hais tias, Koj niam, wb nyob deb npaum no thiab nej los tsawg leej tsawg tus, kuv paub hais tias kuv txoj sia yeej yuav tsis, kuv tus mob yeej yuav tsis zoo, kuv txoj sia yeej yuav tsis ntev, yeej nrog tsis tau nej cov niam tub ua neej mus txog thaum hnub laus tuag, hnub laus kus. Yog hais tias hnub twg kuv ib pas nqus tsis tuaj, kuv tau tuag lawm no ces koj niam, koj txhob muab kuv mus tso deb nawb mog. Peb nyob twj cuab xwb, tsam nej cov niam tub tsis tau luag thiab cov me nyuam tsis tau luag ces nej txhob muab kuv tso deb, tso ze ze ntawm no xwb es kuv thiaj li tau ua nej luag thiaj tau pab nej. Ces leej niam tias, Ua li los ua li koj txiv, kuv tsis xav kom koj zoo li ntawd los kawg, txog thaum ntawd ho tias kuv pab tsis tau koj lawm los kuv mam ua li koj hais. Tau ob hnub tom qab xwb, tus leej txiv tau xiam tau tuag lawm. Ces ob kwv tij tuaj ua dab ua qhua rau ces kwv tij yuav muab kwv mus faus deb. Ces tus leej niam tsis kam li. Tus leej niam tias, Thaum nws yuav tuag nws yeej hais rau peb tias kwv tij los tsawg leej tsawg tus los nyob deb deb thiab tsam nws tuag lawm tsis muaj twg saib, tsis muaj twg xyuas, tsis muaj neeg pab cov niam tub no ces kom txhob muab nws tso deb, kom muab nws tso hauv plawv tag xwb. Nws tsis kam mus nyob deb, nws zov li pab niam tub no ces o, cov kwv tij hais npaum cas neej tsa hais npaum cas los tus niam tsis kam li los. Ces hais tsis yeej tus niam li ces ua li los ua li no mas, yog koj niam ntxawm los yog koj niam tij hais li ntawd no ces yuav li koj hais, muab faus hauv plawv tag no ua nej cov niam tub luag no ces muab faus hauv plawv tag, ua dab qhua tag muab faus tag hauv lauj. Ces cov kwv tij nyob ib hmos kaj ntug ces cov kwv tij los tsev tag, neej tsa los tsev tag lauj, ces tshuav pab niam tub, tshuav ob tug tub thiab ib tug ntxhais thiab nrog rau leej niam nyob. Ces o, nyob deb zej deb zos thiab lauj, nyob puag plawv zoov xwb thiab. Ces tau peb hmo xwb, hmo kiag thib peb xwb ces o, pw pw txog ib tag hmo cas hnov lub ntxa nrov nrov, qiv qev qiv qev qiv qev, plhob maj plhob mig yos tes. O, leej niam mloog ub cas nrov txawv luaj li, ho hais li ntawd hauv lub ntxa tuaj thiab ces, Me tub, sawv mus soj, npua tshom vaj los yog npua tshom tsev, yuav mus tshom tsev ua luaj li. Es sawv mus xauj soj yog nrhom qhov twg tuaj. Yog tub hlob sawv mus mloog mloog tag rov los txog hauv tsev. Ub niam, tsis nrov qhov twg as, nrov kuv txiv lub ntxa tuaj. Ces ub tus niam siab me thiab los, ces rov qab pw, rov qab nrov, qiv qev qiv qev, plhob maj plhob mig yos tes. Ces lub nra ntxov ntxov no lauj, nrov qiv qev qiv qev li ntag, cuag li os yuav tawm li ntag. Ces ub leej niam rov qab hais, Sub, tsov tom dab tsi cas pheej yuav tshom tsev luaj ne? Ces me tub, npua tsom tshom tsev, koj rov qab mus soj ntshom qhov twg tuaj cas yuav nrov luaj. Ces tus tub rov qab tawm mus mloog, mloog mloog, Niam, nrov nrov huv txiv lub ntxa tuaj a. Ces ub nrov ob zaug zaum peb ces ub sawv tsees hauv lub ntxa los lawm tiag lauj. Tus leej niam pw hauv txaj ces liaj qhov rooj khov kho ces maj mam xauj ntuj, tib tug lwj li lwj mas dub nciab ho aub ncaug mas si laws ho kas mas nrog zig poob dawb vog xwb ntag, taws lub nyuag teeb rau pem hauv plag thiab. Pab niam tub mas ntshai tsis ntshai, tshee nas xwb ntag tsis paub ua pam li. Thaum ntawd ces kauv pam taub hau xwb ces sawv los txog ces es tug niag nees thiab. Koj niam, nej mus ua twg tas lawm os? Nej pw qhov twg? Sawv qhib qhov rooj txaj kuv yuav los ua nej luag pw os. Cov me nyuam mas ntshai tsis ntshai, tus leej niam ces ib ce tsaug tas teb tsis tau ib los li, ua zis tawm tas li lauj, ces ntshai dhau ces leej txiv pheej hu ntawd lauj. Koj niam, nej pw hauv txaj los nej twg tas, sawv qhib rooj kuv los pw os, kuv ua nej luag. Ces hu heev lauj, dawj qhov rooj txaj ri dawj di dawj di dawj li lauj, ntshe rau qhov rooj plam tus ntsia liaj thiab lauj. Ua tsis tau tes ces mam teb, Koj txiv, koj twb tuag lawm, koj txhob ua li koj, peb cov niam tub ntshai ntshai os, es koj pw koj zoo zoo es koj twb tuag, koj txhob sawv li koj, ua peb cov niam tub ntshai ntshai, peb ntshai ntshai koj li os. Es peb twb tsis khiav mus qhov twg, peb pw hauv txaj xwb es koj txhob ua li koj. Koj niam, kuv twb sawv lawm es qhib qhov rooj txaj kuv los nrog nej cov niam tub pw os. Ua npaum cas los hais npaum cas los tsis yeej leej txiv lus. Ces tib tug lwj li lwj twb yuav ua tsov lawm thaum no. Twb tes ces ntxeev tas, twb tuaj rau tes ho qhov ncauj twb tuaj hwj txwv lawm thiab lauj. Tuaj hauv txaj ntsia, ces ntshai dhau heev lawm ces hais no tsis tau ces, hais ces tsis kam qhib ces yog kaj ntug ces rov nkag hauv txaj lawm. Ces kaj ntug sawv los ces ub, ntxa qhib tag, sawv rov qab rau hauv ces muab tej nyuag av npoog npoog ua dog dig rau xwb, tej nyuag ntxa sau suv rau hauv, yuav nplaj niag txiag rov qab khwb lawm xwb ces ub, hmo thib ob ces rov pw, qhov cub tuag zog xwb ntag ces rov qab nrov npaum qub ntag lauj. Qiv qev qiv qev plhob mag plhob mig yuav tev no thiab ntag lauj. Ces leej niam hais, Sub, tsov tom npua dab tsi pheej yuav tshom tsev luaj ne? Tshom tsev puas tas li os? Me tub, sawv mus xauj soj, tsov tom dab tsi yuav tshom tsev luaj li? Ces niag tub mus mloog mloog, rov los txog txaj, Niam, nrov nrov hauv kuv txiv lub ntxa tuaj xwb a, tsis muaj dab tsi a. Ub, zaum no ces leej niam ntshai lauj. Ces saib yog tsis tau tes lauj, zaum no ces tawm los ces ntshe ua tsov ces yuav muab cov niam tub tom lauj. Ces muab kiag ib tug tub, tus hlob, tso kiag rau saum, coj los cia kiag rau saum nthab, muab kiag tus tub ntxawg kauv pam taub hau pw kiag pem hauv ncoo, ces ev kiag tus ntxhais ntxawm, ces qhib plho qhov rooj ces kaw nkaus qhov rooj ces ev khiav, khiav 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 ib hmo kaj ntug plaws ces txog ntua leej kwv tij lauj. Ces tus leej txiv ntawd ua ntawd ib pliag ces leej txiv sawv los lauj. Ces tus tub nyob saum lub niag phawv saum nthab ces tus tub xauj zoo zoo ces leej txiv sawv los txog ces quaj hu quaj hu, Koj niam, nej ua twg tas, sawv qhib qhov rooj txaj kuv yuav nrog nej pw os. Tsis teb li. Koj niam, nej ua twg lawm es sawv qhib qhov rooj kuv nrog nej pw na. Tsis teb li ntag, twb khiav lawm lauj. Rov qab hu, Koj niam, koj siab phem luaj, koj ua twg es qhib qhov rooj kuv nrog nej pw los hos. Tsis teb li ces ob peb ntiag ces niag qhov rooj plam plaws ces nkag hnyo hauv txaj ces xuas tsuag tsuag tsis pom qhov twg li. Koj niam, koj khiav lawm cas koj tsis tos kuv, koj khiav twg lawm es koj tsis zov wb cov me nyuam es koj khiav twg lawm os? Xuas tsuag tsuag pem hauv ncoo ces tau nkaus tus tub ntxawg. Ub, me tub koj nyob no xwb sas. muab kiag tus me tub los ces khawm nkaus ces qas kawg ces ub yug tus tij laug nyob saum nthab ces hnov nrov txej xwb ces tsuas hnov nqus ntshav nplij nploj nplij nploj ho noj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj xwb lauj. Ub yug zaum no ces kuv txiv ua tsov lawm tiag tiag lauj, muab tus kwv ntxawg tom lawm tiag tiag lauj. Ces muab tom tag ces los nyob nraum plawv tag no ces los ua si, muab niag taub hau pov, tib paj pw tom tib plhawv khawm nkaus, tib paj tib pov pem tib plhawv khawm nkaus. Ua ua si ces o yuav kaj ntug ces rov qab nkag rau hauv lub ntxa lauj. Rov qab nkag rau hauv ces kaj ntug ces leej niam mus hais tau kwv tau tij lauj. Ces mus hais tau neej tau tsav lauj, tuaj ces tuaj ib hnub yuav luag tsaus ntuj tuaj txog ntua ces hu kiag tias, Me Naib, neb puas nyob lawm os? Koj niam los lawm os. No ces tsis hnov teb li ces hnov tus tub teb saum nthab tuaj tias, Kuv niam, kuv tseem nyob. No ces muab kiag tus tub tseem kiag nqis, Koj tus me kwv ntxawg ne? Kuv tus me kwv ntxawg ces kuv txiv twb muab noj tas, kuv txiv muab lub taub hau pov pov ua paj paws ntawd xwb es koj txiv ua twg lawm? Kuv txiv rov qab nkag rau hauv kuv txiv lub ntxa lawm. Ces cov dab laug thiab cov kwv tij yeej ntaus ntaj ntaus hmuv ntse ntse tuaj ces twb ncaj ncaj ntawm lub log siab daim txiv txiag ntawd ncaj ncaj ntawd rau hauv ces qa tuam tshij rau kev hmuv tshab plaws ces ub yus nti nrov poog hauv tuaj xwb lauj, ua av qeeg nkaus hauv xwb ces loos tsuag tsuag loos tsuag tsuag ces ua nws tuag kiag ces tuag lauj ces thiaj li pab lawv tus tub thiab pab tau leej niam thiab thiaj li dim lawv peb tug, tus tub ntxawg tuag lawm. Yog txhob pab tau li ntawd ces ntshe lawv pab niam tub ces tuag tag li, yeej tsis muaj tswv yim khiav ces tuag li. Rau qhov tias mus ciaj tsov lawm, nws tsis yog ua neeg, ciaj tsov lawm tuag lawm ces xab maim ntawd ces tuag yuav ua tsov xwb, ciaj tsov ces yeej tsis paub poj niam me nyuam li, tshaib ces nqhis ces noj xwb. Ces zaj dab neeg no ces luv luv li no xwb, dab neeg tham ua kev lom zem thiab thaum ub ces yeej muaj li ntawd, ces thiaj muab tham ua dab neeg los ces yog dab neeg yav thaum ub xwb. Qhov no ces tham ua kev lom zem rau peb cov kwv cov tij sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Sawv daws tau mloog xwb, qhov no sawv daws txhob xav li cas thiab, qhov no yog ib zaj dab neeg thaum ub muab hais ua kev lom zem, tab kuv hais tsis txhij tsis txhua, kuv hais tsis tas li cov laus hais thaum ub los sawv daws zam lub txim pub thiab, rau qhov tias kuv yeej nco tsis meej lawm thiab, kuv nco tau txij cas kuv hais txij ntawd xwb. Ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog xwb, thov zam lub txim pub thiab. Lwm niaj lwm zaus yog tau zaj zoo li cas no los kuv mam ho rov qab hais dua rau peb sawv daws tau mloog. Sawv daws nyob zoo.